yaze bra mna abananiboyikayo ba like indidliwe ndiyasayiza khona umtshita yabo sipha khona ukuthula i-Easters nento so yi-chillax phana nento dog kukho umnana wayephayana yabo lo mnana sasincokola bo okay uzithi but kwafumaniseka lo mnana uphuma phandle xa ibuya lo mnana ubuya utshintshakela uyikaka yabo lost yabo kwenzeke ntoni hanana walila lo mnana Esa phandle zeyimosha igame. Mamela walila ngoku lo mnana nqoma kusekwenzeka ntoni sekufika abanye ba wayithi umonzakalisile hey tutoma bra ngongo besonwabe ngoku kuthi umonzakalisile nqoma Record Roisha. kwenzeke ntoni ndana abafeneni aphume lo mntana aphuma nabo bathi umonzakalisile waphume so ara ikhona le kaka ikhona le kaka saphuma alandela umnanam so bayi-2 abantwana xa bephuma umnanam phaa besazwa yile kaka xa befika phaa xa sifika phaa ufika umnanam ke ukuyabuza kwenzeka lo mntana uyalila bra nento kuthi gqi abanye yimixture nje yamabhesha le ufika abanye bathi tshomi banintsi abantwana hambani yabo ihambi nale kaka xa ndibuya bra yho kwathiwa nangumntu wakhe nangumntu wakhe ndithi mna bra andibanjwele wefunini jekwe ndidityaniswe nemoto yabo kubuza uphi lo mnana gqome bandomxelela lo mnana nange lo mnana ndiyambona otherwise but like kumnyamana but bandomxelela la kaka yayindijeka nja yam yayinxibe inecklace e-5 namazaza angena-glasses It's in the price necklace okanye necklace ene-5 yabona ikaka zelo hlobo ndizoyika ayikhathalo kaka ayinandaba kule economy kaRamaphosa unxibe inecklace e-5 usemalini but imali funayo yona igrand like the country zakhe